Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа 90 шықәса ихыҵит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аиубилиар имшира идныҳәало иазгәеиҭеит Шоҭа Арсҭаа Аԥсны аҭҵаарадырра иааԥсара рацәаны ишаду. Иара убас иҳәеит аҵарауаҩ инаукатә усура гәык-ԥсыкала иазнеира шабзоуроу, иалыршо алҵшәа бзиақәа. Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан даараӡа шәџьабаа рацәоуп, шәарҭ аԥхьатәи аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала, шәарҭ аҭҵааратә дырратә усҟантәи аамҭа азыҳәан иаԥҵаз академиа иахагылаз. Агәаанагара сымоуп, ҳажәлар бзиаӡаны ирдыруеит ҳәа шәара шәызнысыз амҩа, иахьа уажәраанӡа шәызҿу, ҳаԥхьаҟагьы хымԥада ҳабызшәа арҿиара, ҳабызшәа иара ҳконституциа ишану ала ҳазымныҟәар, ҳҳәынҭқарра иҳаргыло аҵакы маҷхоит. Ишәзеиӷьасшьоит зегь раԥхьаӡа инаргылан агәамч, агәабзиара. Иҭабуп, Дара, иҭабуп. Шәаргьы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара енагь. Шәахымаҽҽаауа аӷьараҳәа шәшыҟоу еиԥш, шәышықәсала шәҳагымзааит, Аԥсны шәаҭахуп, аԥсуаа шәырҭахуп, ус анакәха, ауаа ирҭаху ҟалароуп. 60 шықәса иреиҳауп иааиԥмырҟьаӡакәа Шоҭа Ҟасҭеи-иԥа Арсҭаа аԥсуа ҭҵаара инапы алакуижьҭеи. Аҵарауаҩ диит Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭан 1930 шықәса хәажәкырамза 10 рзы. Иҵарадырратә мҩа ххакуеит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. 1955 шықәса рзы афилологиатә факультет Кавказтәи абызшәақәа рыҟәша даналга ашьҭахь, иҵара иациҵоит Қырҭтәылатәи ССР анаукақәа ракадемиа иаҵанакуаз абызшәадырра аинститут аспирантураҿы. Акандидат диссертациа ихьчеит 1961 шықәсазы. 1958 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аус иуеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны. Аиубилиар иқәра шыҟоугьы, ирҿиаратә гәҭакқәа рацәоуп, иара иажәақәа рыла урҭ қәҿиарала рынагӡаразы имоуп амчи алшареи. 90 шықәса ирацәам, егьимҳәоит, аха ирацәоуп. Ирацәоуп, уи ақәра ду ҳәа шьҭа уахь иаҵанакуеит. Уи ақәра аамҭа ауаҩы ихы иақәымӷәӷәар ауӡом. Егьа ҟауҵаргьы иуқәымӷәӷәар ауӡом. Аха Аллаҳ иџьшьахарала макьана ус избом, сара џьара проблемак аӡбараҿы мап ацәыскратәы исылшом, егьиуам сҳәаратәы, ус избом. Убыржәы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәа, ҩба-хԥа шықәса рыла, аԥсуа бызшәа аграмматикала хшәҟәык еиқәсыршәахьеит. Ак ҭыҵхьеит, ак атипографиаҿы иҟоуп, агьи ирхианы абниаҿы ишьҭоуп. Убырҭ ҩба ԥсышәала иҩуп, акы урысшәала иҩуп, аԥсуа грамматика, уи изыҟаҳҵаз убриоуп. Абарҭ аиҿырԥшратә грамматика ҳаналагауа, абанҭ адыгаагьы еилыркаарц азыҳәа ҳара ҳбызшәа шыҟоу. Абызшәа амц аҳәаӡом. Сара ус сҳәоит, аҵарауаа дуқәа рықәҿиарақәа иазгәоуҭароуп, ухы иаурхәароуп, ҳәарас иаҭахуи, аха абас еимак аныҟало, уцаны абызшәа уазҵаароуп. Абызшәа аҟара авторитет змоу егьыҟаӡам, уи аҟара иаша зҳәо егьыҟаӡам, иара закәу иара иуанаҳәоит. Акы заҵәык ҳара иаҳуалу иаҳәо, абызшәа еилаҳкаар ииашаны. Аҵарауаҩ қәҿиаралатәи иҭҵаарадырратә усуразы ианашьоуп аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, ихҵоуп аџьа аветеран ҳәа ахьӡ, Аԥснытәи ССР иреиҳаӡоу Асовет Апрезидиум аҳаҭыртә шәҟәы, инаукатә усумҭа аԥсуа бызшәа аграмматиказы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьоуп. Шоҭа Арсҭаа икьыԥхьхьеит 40 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амонографиақәагьы. Иара убас дравторуп аԥсуа ҵараиурҭақәа рзы иҭыжьу аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәеи ацхыраагӡақәеи. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Қәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.